Mae'r Siambr hon yn un ymhlith nifer fechan o seneddau yng nghyfandir Ewrop sydd wedi lunio ar ffurf cylch, gan wneud y sesiynau llawer mwy cynhwysol gyda llai o wrthdaro, o'i cymharu o sesiynau gyda meinciau sy'n wynebu ei gilydd fel San Steffan. Rydym yn galw'r prif sesiynau yn gyfarfod llawn, ac mae'r cyfarfodydd yma yn cael ei harwain gan y llywydd sy'n eistedd y tu ôl i'r byrllysg aer ac yn union gyferbyn ar Phrif Weinidog Cymru. Mae'r llywydd yn gweithredu fel lefarydd y Senedd ac yn gwneud yn siŵr fod pob cyfarfod yn cael ei gynnal mewn modd teg a threfnus, fel athro ysgol neu ddyfarnwr. Dyma'r unig adeilad o blith Seneddau'r Deyrnas Unedig sy'n gwbl ddwyieithog. Bydd tua 20 allan o'r 60 aelod yn defnyddio'r Gymraeg yn reolaidd i leisio pryderon eu hetholwyr ac i drafod cyfreithiau a deddfwriaeth. Mae gan bob sedd yn oriel gyhoeddus set o glusffonau wedi eu plygio i mewn i'r sedd sy'n rhoi cyfieithiad ar y pryd o'r Gymraeg i'r Saesneg yn fyw i'r cyhoedd. Diben hwn i'w gwneud yn siŵr bod y ddwy iaith yn cael eu trin yn gyfartal a'n bod yn parchu dewis iaith pob aelod.